Pohon tumbang utara Balai Desa Rengel. Belum ada petugas yang membersihkan dari pohon, mengganggu arus lalu lintas. Lokasi pohon tumbang di utaranya Balai Desa Rengel. Akibat dari hujan tadi, hujan yang sangat lebat dan dibarengi dengan angin kenceng. Nah, ini lokasinya di utaranya Balai Desa. Arah ngerong munggah. Iya. Arah Paturongko.